Lolemba pa 10 June 2024 10 minutes to 9 ndiyo nthawi yathu pamene tikupitirira kumva za ndege imene yasowa imene yanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene wanda Dr. Saulos Klaus Chilima komanso anthu ena ndemene takhala tikuwuzirani itangoyamba nkhani imeneyi kuti yayi padakali panopa atolankhani athu ali ku Chikangawa kumene anthu akuyang'ana ndege imeneyi ndi kumeneko maso athu ndi Feston Malekezo amene akutiuza zimene zikuchitika padakali pano. Nde palaini pa ndili ndi Feston Malekezo amene adakali ku Chikangawako pamodzi ndi anthu amene akuyang'ana ndege imeneyi. Feston ndiye sakundimva. Ndikumva bwino omwe zanga. Pano muli pati chikuchitika nchani? Okay, brother, road block ya pa red line mjimba kwa mine mna kumengwamba kufika ndiri musemuni mwene mwani wote mbali mwose pamine taima mbali mwote zose ziliwaka daliwa anukano ma 16 zose ali pano chizone chikuchitika nchona kuti apita malo pafupi anayi nkhalango mine mukanga mayangana akamva mina information yosiyana nde apita mine mwote mafuna apezi itangi information mina makanizi ya ne apanga recruit kuti mina kupanga chat the way forward ndaona polisi ayabauka kwembe ndino kuti anali kachipina komata apolisi umaso wa serikali naona kumkuu wa polisi alinkati mine mu awanga ndiena kuambirana and after that question anangukhala mina close to 5 to 10 minutes kena bono atuluka pangana di breakaway where polisi ali mbali yao umaso wa serikali ali mbali yao kuambirana kuti mina bange chat the way forward kana ndio moja ndio kuti muna paka dalipano nkolowelano kuti kuma ndine anthu ena amene akhala kusakasaka nawo ngati mukumbukira kuyamba mujande nafotokoza kuti ngakhale bali ya polisi asirikali possibly anthu amba amene akaganiza kuti nawo sakhale nawo limodzi pa zosakasaka zimenezi ndende ndi jembali yako toyamba ava ndine Catherine Mkumala ndine National Director of Research and Monitoring ku UPM ndionseleni kuti makhala mukusarama wamene munayimuona zotani mwamva zotani chiambira tinini kuti unali mamawa lero kumene tinamvesedwa kuti abana kubwera ndi tinali ku airport takhala kumene kuja kenako tinawusidwa kuti ndege yafika koma ikukanika kutera chifukwa chokuti weather sinali bwino kunali mafunda ambiri kenako tili modikiramo muja tinamvesedwa kuti abwerera kulilongwe nde atabwerera kulilongwe iseso tunanyamuka kupita kumaliro tiri kwa kuja kutambekuda tukulilongwe kuja ndege sinafike ndio kia nthawi imene tinali cha 11 am yambira nthawi imeneyo tinakumana ngati chipani kontinuwa chipani mpaka pano takhalera limodzi ndi anzathu tikuyenda tinalondola MDF tinamvesedwa kuti ilijamfulaifulai tapita kumeneko lidi imene napasiga tinapita nawo limodzi koma kufufuza kwenikweni tinganene kuti kwafufuzidwa chifukwa kuti timayenda munsewu even MDF akuyenda munsewu alibe zipangizo zoti aonerera aerial view kuti mwina ayuza drone kaayuza chani palibe tungoyenda munsewu tachoka kumeneko takuraiplay kuntunda takulewaso msewu eswazini kumene tikuchokera kumene tikuchokera panopo chimodzimodzi iso taendabe chabe munsewu kufufuza chabe maridi kuti anthu amverako kuti chani koma seku yeniyeni imene tingane kuti state sikuchitika pakali pano chifukwa chokuti palibe zipangizo zoyenera. stage imene maimamba nthawi zanji stage imene apolisi I think ndi ame anabwera chama 2 or 3 ife kunoko tabwera chama 4 tamba kukhala nawo kuyambira chama 4 mpaka pano chiyembekezo yanu ndiyani komanso mina mawu anu mina kukhala utani chiyembekezo chathu tingopemphera kwa Mulungu kuti kumene aliko awatetezere chimene namusonga ndamba kuti munali nawo pakapaka kunaili motota monga mumene munafotokozera wati nadi mamawa pamene tinamva wati tinali ku airport wadikira president vice president akubwera kenaka tikumva cha pa airport tinamvesedwa information yakuti ndiweza ndege yafika andalesa nayenga ndakuti ndiweza baba sangatani sangatere kenaka tinazamva sodi wakuti ndege yafika ili kufupi ndi kuli
tinamva kuti apereka information panali communication ndamene ndege ndi timu ya bwana kunobvera kulilongo kuti ipite ku airport ndiye pamene manena kuti konvoya kulilongo ipite ku airport timu omwe inali kune madikira tikudikira palimbo ndamvesedwa information yakuti jako akunyamuka komwe anali ngati side yaili koma akanyamuka azayesera komaliza akayesera komaliza ngati kupeza kuna kuti uweza siri bwino akhala bwira uchani kubwera kupita kulilongo andi timu ya kulilongo ikonza kulilongo inapita kuchani ku airport ndiye tili momunja kucho kwa nthawi imene kunapeza kuti aja signal inasowa ndiye kuwafunsa kuti akwanza ta ku airport kufufuza kuti ndege sikuoneka anayesera kufunsa kuti papa kulilongwe nawo sauti sakuiona koma kubulanta yananena kuti tinaiona kanthawi kenaka kumapapita mosa but 1 hour so tizakhala mmene ndinacha kumamawa around chama 11-12 kuchoka pamene paja zatitengera mpaka madzulo I think chama past 2:15 pamene I think aina mamva kuna kuti I think akupanga test phone imodzi ya mapassengers imaitana ndiye amayang'ana kwambiri nkhani yatawa ndeti chabwera kuno tinapeza kuntunda uko tinapeza azimai agurina yogwira ntchito ku library ndanatifuza kuti kanthawi kenaka chama 11 anapeza ndege imaenda musi koma inali nkukuma wakulu wambiri ngati mina tract koma imathamanga ikuya cha ku west so titakafika mmene ngati mamene mwene anafotokozera nzanga mweja kuti vuto mwera vuta kwambiri ndiona kuti ndikula tilibe alibe expert ma vida kuti akhoza kugwira ntchito mutakuona kuna kuti nzochitika mamawa and panalibe china chilichonse kulikonse kumangokhala we are trying to find out kuti nanga momene munthu siku ndege sikuveka mukuti signal sikuveka tupanga pochani so kumadzulo kumwe I think timu mbazeni manyamuka think around 2 o'clock kuti kubwera kuti akazangani phone ina ikugwira ifoma phone ositagwira ndeti apita kumene kukena through my information ena mati iya ikwina kwakuti anaiona tapitaso kwinako challenge omwe tinadole tuwenda kuti nanga tinokombere ndichire we don't have my equipment and farm footy they can use for station yeah so I think baga bembi ndio mwibwira pano kukwemba nkanala uchepa wambire amanga wambira kutonera kwa kadalipa ano utimbira kwa kadalipa wanikalira wapasadi mbisolera ya wati tuwabasi vilimbikiso kuti mungu nduwaze cheka banji kini lisi tungopemba kwa mara yonse tinti yakise mapempera vice president ndi timu ya yonse tisataye chikhuziriro mungu wamapanga zinzoda kuise chifua tonse panopo situziwa kuti komwe ndege ili nikuti andi mulungu ngati nkoyamba kukhala koyamba kuna umala kuna kuti ayi pamene anthu analibe chikhulupiriro kwa president timu yonse vice president atuka amoyo ndi chikhulupiriro chonse kuti apezeka ali amoyo let's keep on praying to happen panzatu amene amakhala magawo let's go on fasting ena amene timapembedzera let's go in the mountain tipemperere chitetezo paiwo ndi timu yawo yonse koma satayi chikhulupiriro ayi munda kupali chiyembekezo chikhulupiriro kuti kuna kutheka mina sili mkhalangomu kutenga kuti mina ambira mina kwankula uniyakata nayo na mamawa mina ikupita kuzuzu mungokanizira ino muna muganiza kwanu zitautheka kuti mina sili mkhalangomu I think pasana bwere maluma za phone yo kuzidana kuti apange test use kugwisa ntchito tawa maganizo ananena kuti mina zitautheka momwe amanyanza athu okuza ndi kundekawo amana kuti zikhoza kutheka kuti ndikweza moja chonde inayo amanena kuti yafika ili kukozi ndikuli kome zitautheka kuti apita neighboring country neighboring country omwe mina akhoza kandi land force omwe yaterako ndikumala kuna kuti network kulipa so mwina tukuziwa momene boma panapo lilikalikiliki akhala kuyimikizana sindima neighboring country ngati Zambia ndi Tanzania komwe tili close kuti mwina akhoza kufufuza bali yakumene kuti mwina kuli chasing in so kuti ndichikhulupiriro chonse una kuti mulungu ati kweza kumali ndithu ebo tikhalebe tikuuleza nanu pamene zokambira nazili nkati tikhalebe chonse nanthu sinasiyana pamene kapupo kadali nkati tathoza kwambiri ziko wanda ndimene anthu akufotokozera maganizo awo amene ayendera kufika pakadali pano mina nkukhala mafunso wena oti mina amalawi nkufuna adadziwa pakadali pano mmene ndimalongosolera mwina ngati mukuona mzitunzimu ngati zikuoneka amene wenda apolisi amene akuyankhula nanu kuti tsopano tichite motani palapolisi ochuluka ndithu mbali naye kuliso anzathu asilikali nawonso kukambirana kuti okimene pamene tichiteno motani koma zambiri zimene zafotokozedwazo kuti ayendera masite 4 koma kwambiri mwankhala mina malo amene ali kufupi ndi misewu panawe nkati mwenimweni kamba kuti minakosoyikira mwina zipangizo zoti mwina nkuthandizikira kuti afike malo ngati amenewo ndeno
mmene ukuganizira iweyo zokambirana zimezi nzotani kuti kapena akuganiza kuti ayime kaye kapena mukhulupirira kuti kusakasaka kukupitirira mkati mwa usikumu potengeranso kuti munena kuti kukhala ngati kulibe zipangizo zokwanira nzotheka kuti kumasakabe usiku pamene palibe zipangizo zokwanira kapena mwina zokambirana zokuti kodi mwina tisire pompa? ndinachokeza ndiwo polisi mmodzi amene ndinafusaso funso limene kuti okay so mwina mkati way forward mukuyang'anira mbali zake nziti nde makamba kuti nkhani inayoyamba inali yoti chabwino ngati tikusakasaka usiku uno tigwisa ntchito chani tsopano tiziyendera tizipita kuti inali mna mafunso yamba kuti amene ayankhe pa mkumano wawo komanso nkhani imene yoti chabwino ngati tikuti tisiye nde what will happen, what if anthu amene ali mundegewo akapali ndi moyo tikawasiya pano kuti sitizisaka inde kuti mene tiwapasa risk yoti minankuuza miyoyo yawo. So these are some of the issues amene likuganizira kuti akukambirana kuti apange chiganizo chogwirika kuti tsono kuenda nomutani nda pano kuona ngati mina zithunzi muzikuoneka kubalalika sindizowa kuti apano kumalo apati koma akhangazi akufuna kulowa mkalimoto zawo. Mwina there's a next lead we are here to find out tiyese kuna kucheza ndi mkulu wa polisi kuno chikao cha kumpoto mwina ngati angakwanise kuti yankhulako kuti tingomva zoti ndi chani chimene ayankhulana koma kumano kawoko kuona unalipo waonekone ngati wathakaye apa nde mwina mungu tipasaka thai pang'ono tingofufuza kuti ndi chani chimene akambirana nde mwina imakai pamenepo kuti ndi sake munthu mmodzi kuti mwina nkufunsa kuti way forward pano nkuenda mutani. Ime muzitipasa ma videos choncho koma iwe ndikulola kuti mwina uchoke pa line ine ndizingo akumbusa anthu amene akuti joina kumene kuti kodi tafika bwanji pamene tilipa nde ndikulole kuti mwina uyese ngatunga yankhule mwina ndi bwana Luhangawo kumeneko kapena aliyense amene okhoza kulankhula naye kuti tidziwe kuti kodi what's the next course of action pamene Malawi akudikira mwachidwi kuti adziwe kuti kodi vice president wawo ali kuti Feston. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi Feston Malekezo mtolankhani wathu amene ali kuchikangawa kumene ntchito yosaka ndege imene yanyamula vice president kupitirira ndipo padakali panopa ali pa Raiprai roadblock pali roadblock pamene paja pa Raiprai pamene akuti panali zokambirana polisi mbali yawo kukambirana komanso MDF kukambirana kuti kodi what's the next course of action nkutheka kuti mwina mungo joina kumene ndesi mukuziwa kuti so far chachitika nchani mwina atingokumbusana kuti tafika bwanji pamene tili pano. Mawawu vice president ndi timu yawo adanyamuka pa Kamuzu International Airport kuti apite ku Mzuzu Airport ndi ndege kuti ija amati Donia kuti akatsika pamenepo ndi anyamuke ndithu pa galimoto kupita ku Nkhata Bay kumene kunali mwambo woyika Rafael Kasambara lawyer wozika bwino amene adatisiya pa chisanu. Now atanyamuka ku Lilongwe kuti akatere pa Mzuzu malingana ndi nyengo yoyipa adalephera kutera pamenepo pamene zikuoneka kuti panapangidwa chiganizo kuti abwerere. Now nkuti nthawi imeneyi amatha kulumikizana nawo anthu amene ali mu ndege imeneyi koma atatembenuka kuti abwerere sanakwanise kutera pa Mzuzu mpamene tikumva malipoti kuti panali no kuduka kulumikizana pakati pa mashina aja timati rada kutengera kuti munakulira kuti chizunguma chiziwa bwanji komanso ndi ndege imeneyi ndi anthu amene ali mu ndege imeneyi. Na zidachitika zimene zizi mwina ndikuyesa kuti pamakhala chikhulupiriro kuti mwina nkutheka tilumikizanaso pamene nthawi kupita mwa nthawi mene zimazaziwika kuti anthu wasiti kulumikizana nawo panopa nthawi yakula mpamene kumaza mveka nkhani ino kuti ndege imene yanyamula vice president sidatere pa Mzuzu komanso ikuoneka kuti yabwirira koma siti kutha kulumikizana nawo anthu amene wawa. Now madzuloku pamene timaona report yochokera ku office kwa president ndi nduna zawo yosainidwa ndi Michael Rinzamba imene imasindikizano za nkhani imene iyi kuti zona Malawi kuti ndege imene yanyamula vice president ndi anthu ena siti kudziwa kuti ili kuti komanso mu report imeneyi
amanena kuti mkulu wa MDF amene wanda asilikali amauza president kwatsimikizira kuti nzoonadi kuti sakutha kulumikizana chifukwa ndegeyo njaiwowo MDF yo ndeni akandege amauza president kuti ndege yathu ndi vice president anu sili kudziwa kuti ili kuti. Zimenezo ndi zimene zinasimikizika chakumasana kumadzulowo kumweso mu report imeneyi president amene amayembekezeka kuti apite ku Bahamas kuti akachite misonkhano yosiyanasiyana ananena kudzera mukalata imeneyi kuti saapitaso ndipo amalamula anthu onse amene amakhuzidwa ndi zosakasaka kuti ayambe kusaka ndege imeneyi. Nde pamenepo pamene officially timaziwa kuti ayamba kusaka. Ngatanata ayamba kusaka masanawa zimenezo ndekuti zinali zokuti sitinatsimikize komano zosimikizika zinali pamene panatuluka report imene pamene president amalamula kuti anthuwa ayambe kusaka. Nawo kuyambira nthawi imene kuzafika pano atolankhani athu afika nawo kumene kuchikangawa kumene malingana ndi malipoti amamveka kuti ndi kumene kumamveka anthu ena kunena kuti itaiona ndegeyi komanso chija timanena chida chimakhala mu ndege chonena kuti ndili pati ndine ndani ndegeyi mazitchula ndine ndani ndili pati chimaoneka kuti akuti chimalozera kumene kuku. Nde chifukwa chake anthu anathamangira kumene kuku kuti ayambe kusaka ndege imeneyi. Anthu amenewa anapita pa galimoto zawo apolisi komanso asilikali ankhondo. Madzulo omwe ano tilandira report kuchokera kwa anzathu a Red Cross kuti nawonso atumiza anthu awo kumene kuti ajoine a search team imene yawa kuti mwina nkutheka kuti kufunikira thandizo la msanga kuti ndegeyo ikapezeka. Nawo chimene tikuchita pano ndi kukuwuzani inu Amalawi china chilichonse chimene chikuchitika kuyambira nthawi imene tapita kumene tajoina anzathu amene wawa amene ali kuchikangawaku kuti tiziona tonse limodzi tipepese kuti zithunzi zathu sizakolite bwinobwino chifukwa chokuti mudziwa inu kuti ngozi zazizi nthawi zina zimakupezani munthu musanakonzeke. Koma tulonjeza pano kuti tuyankhula pano ndithu katundu amene atithandize kuti tiziona bwinobwino zithunzizo komanso kumva bwinobwino kwaona anthuwa ndi zinthu zina zimene zimatithandizira kuti tizikuonesani chithunzi chifukwa television sitimadalira mawu timafuna anthu tiziona zithunzi zili mnjira. Ndipo anthu amenewa nthawi yomwe atafike kumene koko ndekuti nthawi yomweyo ife tilirede pano kuti tiyambe kukuonesani zithunzi zimene zikhale zikuoneka. Akakhala kuti anzathuwa apumulakaye ndekuti mwina ife zikozokhala zovuta kuti patokha tipitireni ntchito imeneyi ndekuti adikiraso iwowa kuti atiuze kuti tipanga bwanji chifukwa ife tizikhala tikutsata amene wawa a rescue team kuti tiziwe kuti kodi ndege imene yanyamula vice president wa dziko la Malawi Dr. Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena ilipotani zili motani. Nde zimenezo ndi zimene zachitika kufikira pano. Padali meeting posakhalisa pa roadblock imene timanenayo yapa reply pamene apolisi amakuma mbali nayi MDF imakuma mbali nayi kupanga ziganizo. Feston wakwanisapo kulankhula ndithu ndi amayi komanso abambo akuchipani cha UTM amene akufotokoza zimene akudziwa padakali panopa malingana ndi amene wowo. Tiziyesesa ndithu kuti tiyankhule ndi anthu osiyanasiyana tifunanso mwina tiyafusa nzathu akuboma kudzera mwina ku nduna wazofalisa nkhani ndi zoona za digital amene wandi anduna athu a Moses Kunkuyu kuti kodi padakali panopa zikuyenda bwanji kubomako. Ndodziwa kuti ni munthu wa busy kwambiri chifukwa foni yawo tamba kalekale kuimba yungoitana sinathe kulumikizana nawo. Ni nthawi imene aliyense ndikudziwa padakali pano kuti ali magulu kukambirana. Ife ngati TV yanu yokhulupirika imene maidalira tilipo mpano talonjeza kuti nafeso tasala tulo kuti tikhale nanu Amalawi tizikuuzani zimene zikuchitika zokhuza kusowa kwa ndege imeneyi. Teti manena pano kuti nthawi ngati zimenezi anthu ena amatenga mafoni awo nkumalemba zinthu zoduka mutu chonde Amalawi ino si nthawi yokuti titamike tichuke iyayi. Ni nthawi yokuti tigwirane manja ngati inuyo muli anzeru bwezi mukumanena kuti ine ndi tochi pano bwanji ndithamange kumeneko ndi tochi yangayi ndingazathandize bwanji osati kulemba zoduka mutu kuti muzitamika anthu azibwera mapeji mwanumo nkumakhala ndi ma likes kaya ni mafollows pa nkhani zimene mulibe nazo umboni. Zimenezo kuli malamulo masiku ano ija timati cyber safety and security laws imene imagwira anthu amene akupanga nchidwe ngati imenewo nkuimbidwa mulandu wake ndi wa criminal. Nde osatamika
ni nthawi yokuti anthu amakhala mitima yawo ili mmwamba. Tiyeni tinene zokhazo zoona komanso mu njira yoyenerera, timakhala ndi chikhalidwe chathu mmene timauzirana nkhani osati aliyense kumangolankhula zoduka mutu. Chonde ili ndi pempho limene tikupempha ino anzathu malipoters a mmafoni, chonde ife at times tilipo mpano tili mmashifti oti ikatha shift yangayi Brian Banda abweranso pompano mukhala nayenso kuti tizikupaseni china chilichonse chimene chikuchitika kumenekoko. Titenga break pang'ono ndi tiyesereso tione ngati tingalankhulane ndi Feston kuti timve kuti kodi chiganizo chimene chapangidwa ndi chani. Mukanema mwanumo zithuzi zimene mukuona pamene popozo ndi zithuzi za live mmene manene amuja kuti kupepesa kuti the quality ndi ya amateur, chifukwa choti tikungoyuza foni kuti at least anthu msangokhala mu mdima yayi, koma zipangizo zoyenerera zupita umeneku kuti tiziona mmene zimaonekera zithuzi zakanema bwino lomwe. Koma uku kunkuyesa if at times kuti anthu asangokhala mu mdima chifukwa chokuti anthu amakhala ndi nkhawa, anthu amanena zambiri. Titenga break pang'ono, ndikamabweranso ndekuti ndikhalanso ndi Feston malekezo kuti atiuze kuti kodi ziganizo zimene zapangidwa ndi zotani, komanso tikuyenda bwanji chitsogolo pamene Amalawi tikusaka ndege imene yanyamula vice president ndi anthu ena kuti kodi ili kuti ndege imeneyi ili mu state yotani. Khalani pompo.